咁我哋已經了解咗 linear diminished seven 係點樣使用喺我哋作為一個 passing chord 或者 labor chord。咁我哋而家就睇一睇一個實際嘅例子，咁啊睇下係點樣去發生呢件事。咁咧諗住咧俾大家聽咧係久石讓嘅 On a Clear Day，咁係一套動畫《魔女宅急便》嘅其中一首歌。一諗起 diminished seven 嘅 embellishing chord 咧，就會諗起呢首歌啦。咁我哋聽一聽首歌係點樣先。咁呢一首音樂咧，就我諗大家都聽過。咁佢裏邊咧都好 straightforward 咁用嗰個 linear embellishing 嘅 diminished seven 嘅 labor chord。咁你可以睇一睇第一個 bar 啦。咁你見到佢一開始係 E flat 係一 chord，呢一首歌本身就已經係 E flat key。咁佢兩個 E flat chord 中間咧就夾住個 E flat diminished seven。咁喺個旋律上邊咧，因為咧 E flat diminished seven 咧係有兩個chromatic notes 嘅，即係有兩個唔係 E flat scale 裏邊嘅音，咁佢亦都配合翻旋律裏邊將嗰個音去將佢變咗做一個 chromatic notes。咁佢就基本上咧本身佢呢個係一 chord 嚟嘅，而呢度係一個六 chord 嚟嘅。咁六 chord 裏邊咧又做多一次佢嘅NCDD 七，係啦，跟住四 chord 亦都做多個 NCDD 七。但係咧，佢落咗 A flat diminished seven 之後咧，佢就冇翻去 A flat，就直接用個 passing chord 咧，就 approach 翻去個 E flat 度。咁呢個做法係都成日都會見到嘅。你未必需要用晒成個 labor chord 嘅，有陣時我哋用頭嗰半，有陣時我哋用尾嗰半。尾嗰半咧，我哋就可以叫做 appoggiatura 啦。咁好 straightforward 嘅。咁譬如呢個 F chord 係啲咩嚟嘅咧？其實 F chord 咧係 B flat 嘅五 chord 嚟嘅。5 of 5嚟嘅。咁基本上首歌就好簡單。如果你用結構嘅概念嚟諗咧，佢其實成件事係一 chord 一個 passing chord， 就成件事係六 chord 一個 passing chord， 就成件事係四 chord， 就去一 chord 就翻到去 secondary dominant， 再去五 chord。咁其實係一六四一五。咁去做法，咁呢啲中間攝出嚟嗰啲咧，就係你去潤色成個 harmony 發生嘅和聲。你可以聽一聽啦，譬如呢個 E flat 可以彈一次俾大家聽，跟住 passing C minor 係六 chord passing A flat labor chord。接住落 E flat on G， 跟住 5 of 5， 係啦。呢個咧佢有一個遞進嘅，其實喺個 base 度咧係數那 T， 只係純粹係一個5去4 6去5 7嘅做法。其實呢件事成嚿都可以當係一個五 chord， 呢啲只係一個 passing chord 嚟嘅啫。咁佢嚟多一次之後咧，個 verse 咧佢都係做一個咁嘅鋪排啦。
但係記住佢係 keep 住 root 嗰個音，4 chord keep 住 root 個音落 diminished chord， 跟住 E flat on G 係1 chord， 遞增上去164落5去1，跟住再落4 chord，4 chord 咧佢就 passing 去1 chord 5 chord去1 chord， 係個 bass 做到 re mi 咁上，去到4 chord 嗱 chorus 咧就比較直接啲嘅，就係4同1嘅啫。passing 個5 6咧，仲有一個 passing 去6 chord， 再 passing 去164。嗱呢度都有個 sharp 4 chord。A minor 7 flat 5係一個 sharp 4嘅 passing chord 嚟嘅 ，half diminish sharp 4嘅 half diminish。咁咧喺之前我哋睇過兩個 example 咧，你都會見到呢啲 chord 嘅，基本上嗰個164。同埋呢個 sharp 4嘅 passing chord 咧，都係 create 緊一個 chromatic bass line， 由 B flat 去 A， 再落 A flat， 再係4 chord。嗰個 passing chord 咧就好似一個連接詞嘅作用，令到所有 harmony 咧走落去咧都好舒服嘅。再聽多次嗰個164，跟住 A minor 7 flat 5， 跟住 A flat。E flat on G， 跟住咧第45個 bar 你見到 secondary dominant 7 F7， 但係咧佢仲冇 resolve 去 B flat 喎。其實呢個 F7 咧真係為咗 B flat 而出現嘅，但係佢冇直接去 B flat， 佢就彈弓手翻去 F minor 7， 就變翻做E chord。咁呢個係一個 unresolved 嘅 secondary dominant。咁喺流行音樂甚至乎爵士音樂咧，係好中意落 secondary dominance 反口唔落，變翻做原本嗰個 diatonic chord， 咁樣做一個咁樣嘅 chromatic color 喺裏邊。咁你見到啦，佢 approach 去 B flat 落咗 F7， 再落 F minor 7變翻 E flat key 嘅 E chord， 但係冇直接去 B flat， 就做一個164 appoggiatura。聽多次呢個聲。咁呢一個做法咧，其實都幾靚嘅。咁大家可以學習下，因為好多電影配樂啊，或者流行音樂咧，都中意咁樣去做 secondary dominance。除咗我哋講緊 deceptive resolution 就去嗰個 target chord 嘅6 chord 或者4 6 chord 之外咧，仲有一種做法就係佢出咗 secondary dominance， 但係佢唔行，翻轉頭做翻一個 diatonic chord。咁呢啲做法咧都幾得意嘅。咁我而家去試一試俾大家睇一睇呢啲 unresolved 嘅 secondary dominance 嘅做法。咁你可以睇一睇呢個 chord progression。基本上咧，你會見到出現咗 secondary dominance 之後咧，就轉翻去本身嘅 diatonic chord， 連續做3次。咁你可以睇一睇個效果。咁你可以睇到啦，咁其實咧都順嘅。其實呢件事佢好似想衝出去，但係又收一收嘅感覺。咁呢啲咁樣嘅做法咧，喺有陣時咧，你會聽到一啲 jazz 嘅音樂啊，有陣時甚至乎一啲歌嘅 transition， 你會聽到呢啲咁嘅嘢喺裏邊。咁今日就講 linear diminished 7啦。咁我跟住落嚟嗰條片咧，亦都會講另外一個 example， 睇下啲 passing chord 嘅 diminished 7係點樣用。